السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان المشاهدين الكرام، mazal ɛad ntwajad ɛad ɣar lmesjid n yeqdimen deg At Sidar, lmesjid n Tesriɣwa. Lmesjid n Tesriɣwa, qawma-neɣ danita, qibar i tewwart. Bu ra'isiyya awal. Tnayen ra'isiyya. Yeɛni tnayen. Yeɛni tiwwura timeqqranin n lmesjid n yeqdimen n Tesriɣwa. Tesriɣwa. Aywa. السلام عليكم. Beɛda d amezwaru ndewwer-d ɣar-wem ɛawed. وعليكم السلام. Ncekkeṛ beɛda qa ssid-nni iggin tawwart beɛda. Wa, Si Ḥmed. Ḥmed Aɣya. Ḥmed Aɣya, aḥeddad i zi yettwaɛqal. Ijj n sslam xas sani takid ɣar uliman ɣar mani yeǧǧa. Itiri g uliman meskin, ssekku d sslam. Yerḥem Rebbi lwalidin-nnes. Amin. Rebbi lwalidin-nnes. Amin. Ncekkeṛ-it aṭas. Qqar-as شكرا، بارك الله فيك. Yeɛni tin a Walid, ta. Aqcar jazna cwayt n winat raja. Tawwart nesqaqa-tt ɣar daxel wa ddehar minni mara. Yeɛni ikellef zzay-s netta, yak? Netta zzay-s ikellef, netta i t-ixeddsen. Iwa qa amenni s neqqar necca mara xmi d kiwem ssawreɣ, yeɛni أي واحد ممكن ad yemneɛ ca n lḥajet, ḥedd ad yemneɛ pintura, ḥedd ad yemneɛ luṣa, ḥedd ad yemneɛ ṣala n temɣarin. Ad as-igg Rebbi lbaraka di tarwa-nnes, di wiǧǧa-nnes marra. Ṣadaqa i lmesjid, testaḥeqq, والله العظيم. Teqqim x yisem-nnes i lebda. Wah. إلى أبد الآبدين. Wac teqqen taqcint-nni tuɣa di ssitin luṣa-nni, wah. Min dɣa teqqen daɣ a Walid? Tuɣa dani takid rebɛa tuɣa xeddsen ca luṣa. Lmusahimin. Wa lmusahimin di luṣa. Aqc dani takid winat Muskud Ḥmed, xali Muḥemmed Bucɛayb i zi yettwaɛqal 50000. Da Mimun Lɛalawi ɛawed 50 mitru x lwalidin-nnes. Da ɛawed ijj n Lmuḥsin ɛawed x lwalidin-nnes 5 mitru. Da Ḥafiḍ Idris ɛawed Lxalifa 10 mitru. Dina i tuɣa d-yudfen. Cḥal n mitru marra? Cḥal n mitru, xudani takid min da yudfen 10. 60, 65. Wa 65 mitru, da ijj 50000 ɛawed, bas mec ḥedd tawi tanita. 3 mitru. 3 mitru. Yeɛni, inni tuɣa winat, inni tuɣa Ben Ɛisa, tuɣa nqenṭar-iten. Ben Ɛisa. Tuɣa nqenṭar-iten. Lmuhim tuɣa yudfen Muskud Ben Ɛisa, qa tuɣa ixeddem winat. Tnayen n lekwazi d luṣa, 20 mitru niɣ 30 mitru. Lmuhim 500000. 500000. Aywa, tnayen n lekwazi d 20 mitru n luṣa. La, qa yeqqar-it-id rexxu, qa yetwaṣal akiw da rexxu. Aqqa-neɣ da di la terrasse ɣa barra, a lixwan, di la terrasse n lmesjid ɣa barra. Ina d-yudfen di simana-ya. Bac ad sren yiwdan, ad tafed ijj n vidéo xaṣ, ina yudfen di simana-ya, wah, ina. Sslam. Ijj nɛawed ijj n vidéo xaṣ ɛawed, bac ad nɛawed marra zi ṭṭarf. Ṣṣbeḥ. Aqum الإخوان. Luṣa, qermud. Ḥna nessen cḥal ɣa yeqqim n luṣa, wa ǧǧas ad nessen. Rexxu-nni xeṣṣna nusqan, yeɛni rexxu dina ttasam d acu inna, matalan luṣa, niɣ d jjbes, niɣ ad ixeddem trisista, wenni ɣa ixedmen ad yesɛdu ikabli, niɣ ad ixeddem ikabli, bac naweḍ tawwart, niɣ pasta, niɣ tasut, niɣ ixeṣṣ ad yessekcem. Timesrayin-a xemsa u ɛmar taḥt lmitru. Cnu pasta, cnu jjbes, cnu luṣa, kulci taḥt lmitru. Tasut taḥt lmitru. Tasut taḥt lmitru, wah. Bala saɛt, gina yari. Ar mitru. Ana wḍeɣ ɣer zzebs. Ana wḍeɣ ɣer zzebs. Kulci taḥt lmitru, nnas taḥt lmitru. ونسمع اثنين تخون شيء تخدس، اثنين تخون شيء تخدس على حسب الجماعة، تسهل، واه. الخم عليك النجا غادي ياخذ شنو يجي كوزي مارا. 5 مليون و500، 3 مليون و400 وكذا. عشان 8 مليون خيقوا عشان 9 مليون. واش ما تخد يجني. أما ساداتي. قضية وذا نعاود الجماعة، عاود خد سنتي الجماعة، كل شيء ما ياخذ. باش الكوازي المسجد حيد غير ماني واحد سنة، مصطفى. حاجة قليلة وهي. حاجة شي 10 تغيمان وهي ما 10، 12 مني. و10. يعني تغيمانيين نغني، يعني الإقامة للإمام. خويا، نخمي غاس نغناود عاود وش هذا. ونكوس الدراجة. سميت شوية شوية. نمرو غالي نمرو. ولكن تغيمان مار. وزون فينا تمزيد هذا مزوا. دا غندور غا تركز مخ المسجد رخ. المسجد ذا مزوا. غادي يعرق، غادي يعرق. ايوا، ان شاء الله، ان شاء الله. يعني المسجد يخص دي لوصا، يخص دي مجلس قام. لوصا، القامود، الجبس، إن شاء الله. المهم، باستين عبد الله تحت المترو. من المرشح، قول حاجتي، خوات جي غانغذاو. حتى الجروب ماني جان 12 تيم قرارين، تقن سر مترو. شوية شوية. واخا دي تاسوت، واخا دي لوصا، واخا دي الزبش، واخا دي الجوع، واخا دي مين ديما تقن سر مترو. يعاود يجي السيدين د groupe، parce que انت ما سر مترو، كل شيء سر مترو. كل شيء سر مترو. Itas-d tsemma tehwan x iwdan. Tehwan. Mami s-iqqar, neqṭa, neqṭa yeḥmel lwad. Wa mami wa s-neqqar bu iwdan ḍaruri ixeṣṣ ad tawid 500000 niɣ melyun franc. La, qa din xeddseɣ lmitru, ɣir lmitru. Wac ma lazem xeddseɣ lmitru, xeddseɣ lmitru. Ca iḍfan 100 n iwdan nniḍen. Ɣa c-sren bi annahu txeddseḍ lmitru-nnec. Wa zman ixeddem lmitru, ad iɛawen s lmusahama 50 duru, 10000, 5000, 40 duru. Yeɛni lmusahama cḥal ma yezmer, cḥal ma yezmer. Cḥal ma yezmer. Wa zman ixeddem lmitru. Wa qa bidyuwat wa ɛeddin ntegg-iten di mejmuɛa n iwdan, ntrekkez, ntegg-iten di iwdan marra. Qa din rebɛaḍ n iwdan tfarrujen akin ɣa iqqar-as aqa ɣasen. Wa ɣas ca, wa ɣas ca. La qa sriqet-ten qa qbal lmesjid. Iqqar-as qa ɣasen. Wa ɣas ca, ɛawen-iten. Ca ɣasen yiri. Mi ɣa tɛawneḍ marra inni tfarrujen. Qa wa ɛeddin tmenɣ ad ak-can ijj, wa tmenɣ ɣir ak-ijj. Di simana wa aqc 9 melyun i yessufeɣ di simana. 9 melyun. I ixeddem. Melyun u, bla melyun u 200. Bla melyun u 200 nhar. 10 melyun u pico di simana. Di simana. 10 melyun u pico. 3 melyun. 3 melyun. Tsemma txezzam ɣa wussan nneɣni rxuk. Ssufuɣ. Nleqqa ca min nessufeɣ. Acini qa ɣasen. Walakin xzam yetteffɣen. Aca netta qa iban, xmi zi ttas ɣer da, nɛni zi ttas niɣ lmeɛqul, naqec ɣa ki zi tsemma a weddi wa tɛawad ca i hada. Nniɣ-as qa nectaḥeɣ dinni, ma ca uma d waḥed din. Qa wa ǧi tmenɣi ɣa kis. Nniɣ-as ruḥ ɣa ijj n zzyara dinni ca uma. Ac-d ssarsen lmilef n ljemɛiyya. Ac-d ssarsen lmaṣarif. Ca tessned ma ɣasen ca. Nniɣ-as qa nini qa wa ǧi jemɛen ixef-nsen, qa jemɛen i lmesjid-nni qdim. Yeɛni ṛṛayes n ljemɛiyya wa ɣas leḥsab. Ṛṛayes n ljemɛiyya simantu. Faktura, faktura, mathalan, faktura n tucit, qqint ɣa Walid. Smil menna tsejjel, tsejjel ɛawed Walid. Min nessufuɣ nsejjel-it, walakin bac negga leḥsab mecḥal nessilef, mecḥal nessufuɣ, mazal wa negga ca. Yemken yendid ɣas rriḥ wa. Alla mani yenna xuya, cuf. Ca n marrat aci yesri bnadem. Xmi s ɣa yesri bnadem nni ca n ijj wa yexs ad iɛawen matalan zid qqar-as qa ɣasen. Wa ɣasen ca. Bnadem xmi ɣa yessawar. Wa. Yuzd ɣas ini-as qa ijj n temɣart tezzenz ddah, wa si 70 melyun, kcit mziyada n qdim. Ini-as uma-nni asqaz ixarriq, n wict yenna. Mani yerfan lbutin xas ntaweḍ xyina. Ilqa lmesjid ikemmel ya mermi. Ini-as tamziyya n qdim Tesriɣwa, ijj n temɣart tezzenz ddah 70 melyun, kcit mziyada. Lmuckil, tsemma wani iqqan degga. Yexs ad yewc, yeɛni, wa yexs ad yewc, yesbedda. Walakin wa yessin ca, ilaq itekkes-asen ṛṛay i iwdan nneɣni mara yesra. Mara yesrin ɣas, ɣasen, ɣas. Wa ɣasen ca, wenni qa men ḥeqq ay muwaṭin ad yas ɣa Walid ad as-yuc leḥsab. Walakin wa yessiwir ca ya mu amenni wa bṭayṭay wa. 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 Ad iḍur comptable n ljemɛiyya. Aqc da min ɣasta, da min d-nessid. Aqc da min ɣasta, da lmaṣarif, da lmadaxil. Kulci qa t-id. Wac ad ig ḥsab-nni? Ɣar tafed bnadem i ur iḍebbar xak, itafed netta d bnadem, cek wa d bnadem. A xuya Ɛumar, ẓriɣ-ten qa wa ǧi d ijj. Da deg At Sidar. Taṣarruf-nni nec wa di yeɛjib ca, axmi inni ikellfen x lmesjid netta wa ten-iqebbel, wa ten-iqebbel. Melmi xasen ɣa ten-idammen, luqa ɣas, wa ɣas walu. Titɛawan lmesjid, wa mara wjin azjan tmni, titɛawan zdat lmesjid. Qa wa ǧi tɛawan lacxaṣ-nni danita. Ma yemmi ɣa yini yemni Ɛumar, ma yemmi ɣa yini. Atas win ad ikkez zi leɛqel. Ya Ɛebd Ṣṣamad, ma ɣa yexbir sin yexbir lmesjid, nec, xuya Walid, Ḥsen, Muḥemmed Muskud, xuya Mustafa. Ad is-nsellem ad iqabel. Yeɛni axmi idwer wa iqbil manaya. Iwdan qa ggin lmesjid, cekru ḥegg wina, tabrid. Yeɛni, mamec ɣa tkemmel, mamec ɣa tkemmel. Bac ad yessiwer kalima ṣṣbeḥ, ad teffeɣ iwdan bi annahu qa lmesjid-nni iqdimen, bac ad salen dɣi qa din lmasajid nneɣni ɛad wa kmiren, qa wa ǧi wanita wa kmiren. Qa din lmasajid nneɣni. Semḥ-as a Ɛebd Ṣṣamad, semḥ-as. Neqqar-asen iwdan, ccin qa nxeddem. Wenni ixsen ad yas-newc leḥsab. Merḥba. Merḥba. Ra yukca neɣ wa yukca. Mi ɣa nkemmel, merḥba, ad as-nwec leḥsab. Kenniw wa ǧǧi-kum teggem ttijara ixfen, ttijara ak Sidi Ṛebbi. Mi ɣa nkemmel, nɛam a sidi, ad as-nwec leḥsab i wenni, ad nwec leḥsab i wenneɣni, ad nwec leḥsab marra. Mi ɣa nkemmel xna ad nwec leḥsab i rray lɛam marra. Wa ǧǧi nwec lacxaṣ. Nwec rray lɛam. Lacxaṣ wa as ḥsab ci. Wah. Ka ccexṣ amec yus-d ɣari ta leḥsab, wa as ḥsab. Ci ṣṣaraḥa. Ka ccexṣ yisem, ay bnadem yus-d ɣari, ka ccexṣ nwec leḥsab, wa ɣas bu lḥeqq ad yetta leḥsab. La, mara ixeṣṣ, mara zi lmusahimin a xuya Ɛebdellah. Mara zi lmusahimin inna ixeṣṣ ad yeṭṭaleɛ matalan x leḥsab. Musahimin a xuya Ɛebd Ṣṣamad Muḥemmed, dak ci. Wa di tisya ad iɛawen, ad yuɣ ccɣel. Wa, nic. Ad iɛawen, yemken ad yeɛni. Ina ssawaleɣ heddmen wa a xuya Ɛebdellah. Ntmenna-yasen lhidaya. Wac nsemḥ-asen a xuya Ɛebd Ṣṣamad. Netta lmuḥsinin. Wa, min leḥsab. Leḥsab-ak wa. Mara nkemmel spinarti, ɛad ad ig leḥsab. Leḥsab-ak wa, nxezzer. Leḥsab aqawali. Wa, rray lɛam. Marra s fakturat, min d-yudfen, s kulci. Ad nwec leḥsab i aytmaten marra, bac ad rayḥen tranquille, ad qqimen tranquille. Zi frank amezwar ara negga. يلا، في أمان الله وحفظه. Neqqar-as wenni ixsen ad ixdem 1 mitru n pasta ad yebda zi rxu, wenni ixsen ad ixdem 1 mitru n jebs ad yebda zi rxu, wenni ixsen ad ixdem luṣa, câble ɣar mitru, mitru, 4 mitru, 4 mitru, wa ad yeqqim إن شاء الله إلى يوم القيامة، وشكرا وإلى اللقاء. إن شاء الله. إن شاء الله. يلا سيدي، خويا.